ja esimese klassi koori esituses kõlas Eesti Vabariigi hümn. Tere, kallid õpilased ja külalised! Alustame Eesti Vabariigi 100. aastapäevale pühendatud kontsertaktusega. Esimeste klasside koor esitab laulu Kodu. Eestimaad, suvilaid, Soome saunasid, nägin baare ja plaažisid, nägin uhked garaažisid. Eile nägin ma Eestimaad. Eile nägin ma Eestimaad. Õliseid laineharjasid, nummerdatud noorkarjasid. Ilus aeg poole varjusid. Eile nägin ma Eestimaad. Kuuenda klassi õpilased Varvara ja Maria räägivad teile Eesti Vabariigist. Eesti Vabariik saab 24. veebruaril 100-aastaseks. Eesti iseseisvusaasta 1918. Tee iseseisvumiseni ei olnud lihtne. Eesti oli sel hetkel kahe suure riigi, Venemaa ja Saksamaa vahel. Seda vahelist aega kasutatigi iseseisvuse kuulutamiseks. Kui Saksamaa hakkas tungima Eesti aladele, otsustati Eesti Vabariik välja kuulutada. Esimene kaitse tehti Haapsalus, kuid see ebaõnnetus. 23. veebruaril õnnestus iseseisvus välja kuulutada Pärnus. 24. veebruaril tehti seda Tallinnas ja siis asus ametisse ka valitsus. Kogu selle 100 aasta jooksul on Eesti pinnal toimunud palju erinevaid sündmusi. On olnud vaba sõda, on olnud Nõukogude Liidu okupatsioon ning ühiselt ennast vabaks laulmine. Selle aja jooksul oli meil olnud 4 presidenti. Praegu on ametis 5, kes on ühtlasi ka esimene naissoost president. 100 aasta sisse mahub ka palju kaunist kunsti, mitu laulu- ja tantsupidu, muusikuid, heliloojad, kirjanikke, näitlejaid, aga teisi olulisi inimesi. 100 aastaga oleme kasutanud ja kujunenud tubliks väikeseks riigikeseks. Meil on oma rahvuslind suitsupääsuke, oma hümn Mu isamaa, mu õnn ja rõõm. Meil on oma rahvuspuu tamm ning rahvuskivi paekivi. Maailm muutub ning 1,3 miljoni rahva arvuga Eestisse tuleb juurde ka inimesi mujalt, kes kõik tunnevad koos meiega uhkust meie kultuuri, looduse ja uuenduste üle. Ka igaüks meist siit koolist võib vabariigi sünnipäeval mõelda, miks oleme meie uhked ja rõõmsad selle riigi üle ning mida me ise saame teha, et meie riik veel vanaks elaks. Nüüd aga vaatame, millised on teie teadmised Eesti kohta. Selleks palume teil tõsta pöial üles, kui teie meeles on see lause õige ning pöial alla, kui teie meelest vale.
palume seda näitada ainult käega ning olla vaikselt. Eesti rahvuslind on suitsupääsuke. Jah, see on õige. Eestil on olnud 10 presidenti. See on vale. Eestil on olnud 4 presidenti ja praegune, kes ametis. Eesti sai 100-aastaseks. See on ka õige. Loodame, et te saite midagi uut teada ja täname kuulamise eest. Poiste ansambli esituses kõlab laul Väikene maa. Eva Krieger esitab laulu Kodu. Lapsel on ema vaja, lapsel on isa vaja, lapsel on oma kodu vaja, siis on õnnelik laps. Kodu on koht, kus kasvavad rõõmud, käsikäes lapsega suureks. Kodu on koht, kus hirmu ei ole,
õnned seal kiiguvad tuules. Kodu ei ole maja, koduks on rohkem maja. Vaja on neid, kes oleks ja hooliks, siis on õnnelik laps. Kodu on koht, kus kasvavad rõõmud, käsikäes lapsega suureks. Kodu on koht, kus hirmu ei ole, õnned seal kiiguvad tuules. Kodu on koht, kus kasvavad rõõmud, käsikäes lapsega suureks. Kodu on koht, kus hirmu ei ole, õnned seal kiiguvad tuules. Õnned seal kiiguvad tuules. Teise A ja Teised C õpilased esitavad tantsu Kaira Jaan. Oi Kaira Jaan, oi Kaira Jaan, oi karga välja kaema. Oi Kaira Jaan, oi Kaira Jaan, oi karga välja kaema. Kas on kesvad keerulised kaerad katsekandilised? Kas on kesvad keerulised kaerad katsekandilised? Oi Kaira Jaan, oi Kaira Jaan, oi karga välja kaema. Oi Kaira Jaan, oi Kaira Jaan, oi karga välja kaema. Kas on kikas kaeras käinud Kana-Kaari kesva läinud? Kas on kikas kaeras käinud Kana-Kaari kesva läinud? Oi Kaira Jaan, oi Kaira Jaan, oi karga välja kaema. Oi Kaira Jaan, oi Kaira Jaan, oi karga välja kaema. Vaares võtab viljateera, Kaaren katkub kaerakeera. Vaares võtab viljateera, Kaaren katkub kaerakeera. Oi Kaira Jaan, oi Kaira Jaan, oi karga välja kaema. Oi Kaira Jaan, oi Kaira Jaan, oi karga välja kaema. Võtab emmal viiruta ja linnud kaeras kiirutab. Võtab emmal viiruta ja linnud kaeras kiirutab. Elis Krisman laulab laulu Iga lapse maa. Iga lapse isamaa algab ema isaga, igal lapsel kodumaa algab oma koduga. Igal maal on oma keel, igal maal on oma meel. Kõik on kenad, kenam veel kõigist oma emakeel. Igal maal on oma keel, igal maal on oma meel. Kõik on kenad, kenam veel kõigist oma emakeel. Kellele on emakeel kallis nagu oma meel, selle kätes visana püsima jääb isamaa. Igal maal on oma meel, kõik on kenad, kenam veel kõigist oma emakeel. Igal maal on oma keel, igal maal on oma meel. Kõik on kenad, kenam veel kõigist oma emakeel. Mudilaskoor esitab kodulaulu.
või siis, kui sul rõõmus meel on kodus see, küll sinna leiad tee. Sõna saab kooli direktor Mari-Liis Sults. Tere! Nii, te olete väga elevil, väga ilusad. Ja. Te olete juba teinud väga palju kingitusi Eesti Vabariigile. Mis te olete juba kinkinud Eestile, kellel homme on sünnipäev? Mis te olete kinkinud? No mõtelge, mis te siin aktusel juba teinud olete? Laulnud olete kinkinud laule, mida veel? Tantsinud olete, tantse olete kinkinud, mida veel? Te võite kooki ka teha, homme võite kooki teha. Mis te veel olete kinkinud? Kas kellegi kunstitöö on ka kaunistuseks saalis? Kunsti olete ka kinkinud. Ehk siis te olete juba päris palju teinud. Aga mida te võiksite veel teha Eestile? Rõõmu ja, aga mida veel? Mida võib üks õpilane kinkida Eesti Vabariigile? Rahu. Nii, aitäh rahu eest. Mida veel? Mis on õpilase üks kõige tähtsam asi, mida ta peaks tegema? Õppimine on kõige tähtsam asi, jah? Mis te arvate, kui te olete head õpilased, kas te teete Eestile hea kingituse? No mõtelge siis nüüd natuke aega, 10 sekundit. Mõtleme, kui hea õpilane sa oled Eesti Vabariigile? Mõtleme nüüd. Mõtlemine tähendab seda, et suu on kinni ja pea töötab. No tõsta oma pöial ülesse, kui hea õpilane oled sa Eesti Vabariigile? Mõni on nii-öelda poolel teel, mõni on täitsa 100%, kas mõni on halb õpilane ka või? Ei ole, ma arvan. Näed, 2 käega pöial püsti. Mul on hea meel ja ma arvan, et Eesti Vabariigil on ka hea meel, sest mis te arvate, kas koolid on ka 100-aastased nagu Eesti Vabariik? Kui vana meie kool on? No meil oli sünnipäev sügisel. Kui palju vanaks sai koole? 103, jah. Ehk siis tegelikult on Eestis olnud haridust juba 200 aastat ja rohkem. Nii et siis, kui te olete head õppijad ja tublid õpilased ka oma õpetajatele, siis on see kõige parem kink Eestile. Nii et head kooki ja pidu, head vabariigi aastapäeva!